अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर का होगा, सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल आइकन को, ताकि मेरा हर एक अपडेट्स मिले आपको सबसे पहले। Bai. Sa lolat kaman bluk do, olung dé. Sagoli raika. Kai no okolokkon? Oh, ngo Dibrugarh tokké, Dibrugarh. Dirpai olokké? Are, Dibrugarh. Aka, ha? Eka, ei, lolat kukum do okolo no? Lolat, lolat. Ngok amin Soyung Emtak. Soyung Emtak, kamu emtak, emtak, tatgomabo. Lolat kukum do okolo, lolat, lolat, lolat? Lipstick sém bojégampé tilík sul gíta mani dang né kaiya. Kaiya amil nok amin dém okkom ta? Ngok amin dé Delum, sémpé arnam Delum, kintobon? Domuré? Delum, kintobon? O, ngok babu ké amin Tamar Emtak. Tamar. No kaku Tamar. Jiyori dé. Angko, abo ta abo. Yeru sama kong penyang kunen. Angkan da amdune na. Gída kom la apai bong, amung langku pa bong. Na amung la langku pa bong, ei. Okkom na luton ngom.